Hey, bekkunore juju ar good evening ai de. Te bego ekka tomare bohut bohut dhonnobad, tumi je amatte Chakma somajotte tumi je dol ham goror, ya ekkan babor, te mui always believe in democracy country, mui believe gorong. Amar freedom age hobatte. Te senatte tumi je iyan hor, iyan tomar ekkan right, tomar ekkan freedom, tomar right age. Je nahi ama lead gotton ama somajcho ni, je se ai. Tomar question, tomar full right age, mane question pijor guribatte ai. Mui do hono leader noi, hintu mui je ground-ot ham gorong, mui o ekkan diyan sette mo point of view hobar sangor. Jaote ami, I hope jikkune thubiyon bekkune se sanne Changma somajcho dolo do, amar bobisot dolo do. As a part of that community, mui o mane ekkan diyan hoda hobar sangotte olode. Mor hoda hotte mane jekkene ami homme aje, jekkene referendum rally mane guribatte daga jar. Te ekkunu mui je sunyong se belai ai. Se meeting-o belai Pema Khandu jekke mijindoi, mui je sunyong, je mor sources ani mor je moidu age ai. Pema Khandu iyan hoide mane clearly, 1964 hoite 69 song jikkun Chakma mane icchon, siun amar hono problem noi. Hintu as ami bekkune hobor pei AAPSU demand hi, since jekkun dhuri AAPSU ni hon bile Chakmaun mane illegal migrant agon, hi nang hoide tara mane iyettun Tripurattun etton, Mizoramottun etton. Te siyen ekkan tara dor, senotte mane siyen tara mane hon. Mane Pema Khandu iyotte hoile mane jiun nahi barettun icchon, siun hintu allow gora no obo. Hintu 1964 hoide 69 song jiun agon, siunore amar hono problem nei. Te mui, tumi je mane Bipin Rosone je hoye, thik age, like, how you define bile ibe mane original Chakma, he? Bile o bile mane nokoli Chakma, how you can define that? Te mui recently, just 3 days ago, I think on Wednesday, sorry, on Thursday, mui Mahendra Bonore lak peyong. Tare honge, Bonoi, there are so many questions I need to ask you, AAPSU statement there. Te mui honge je, iye, mane ekkan tumi je family tree baneba hor, iye guriba hor, ekkunu Pema Khandu yo hoye some Chakmas have to go outside. Tai iyano at the same time tai iyano hoye 1964 hoite 69 song jinis siun ami mane ragebong. But now how you define it? Ghor puri jiyegoi ek de manuchunor. Second olode mane hinale jaga baini jiyegoi. Third olode mane buro gurine sekkene tara se document tara sida no elo. Ghor puri iye jor ane sekkene hina hoide son halattan document sekke jai biji sekke hono no elo xerox na elo sekke lamination oni. Te siyot mane Mahendra more jawab dilo de, sette do re Nikash, ami hodani mekkani Pema Khandure hoye. Te hotte mui honem, te more sotto hor na mijo da hor honem, hintu jiyan hoye mui exactly hotte siyan. Te hotte mane, ini mane hoye ami, bile mane ini mane amar oye, te sette, sette mane, family tree bo aro, hi hon sibe refugee index register na bile ikko hi agede DC do ai. Refugee index register na hi age sibe mane sibe lage obo de mane ade. Te hintu biometric, mui je Bipin Rosone sare hor, biometric siyan do mane mui no sunong ni, siyan do mane no sunong. Mui siyan mane hobor sangotte, siyan do mane mui hobor pang ade. Te now coming to the memorandum, ho, je ho sini bile why they are hiding? Obviously why they are hiding? Te tara holakke olode, tara honne olode mane, tara point of view olode mane, ami judi mane, judi dege ekko onyo manye hobor pebak, hosto obo amatte. Example, Arunjit ore, Mohendro re, publicly hongotte ecche mui, tara je sunibak mui video tara je dibak, je hongotte mui with full of, ina hoide freedom hongotte hodagan. Tarare mane iyan discuss gora jare Guwahati meeting-ot AST hoda, PRC hoda tumi noi nileo rally bot. Inni amar te backfire guri pare, because MLA bo jokken ekkan indicate diye bile ya government-e mane intent degar Changma Changma sungo solve obo ebarot. Jokken tumi rally bot, tumi mane ama dugo hoda hona mane siyot ST, PRC hoda noyo hona. Te tarar concept olode CRDO concept ya Arunjit da concept olode tara mane ami jokken ama Changmagun Tripura, Mizoramot jokken ST agon, why not we demand ST? Tara honne ai, tara honne mane, tara opinion olode mane, ami judi ST mangi, te siyan no pele oyo ami last at least iye pebong mane, siyan no pele bile, suppose example ekko bile manuj age, siyan no pele, oye, obo siyan no lagibo, oye, uban dim, sanye diya tarar. Te ami hoide olode amar opinion olode, are yaar, class 10 pass no hocche tui hene BA certificate ai re. Te ese tadrup, Ranjit da mane hena hoide rally bot hologoi, ST lagibo no lagibo siyan noi. Hi nang hoide indi ami dekkong recently dekke AAPSU ni, AAPSU president noi hui. Te indi Chakma indigenous, iya, sorry, Changlang indigenous une huyon, se oni? Tangsa oni ai, basically ai. Te mane tara se nonne mane iye, English di huli hole, ami jodi tara jodi dege dege memorandum aro enne mane ligobo, amatte hosto obo ai de. Siyan ekkan donne ta torko ai de. Mobile number no urim, mui third point hobor sangotte de. Now, tara je last time je tumi je dakko, ekkan open debate, Rupsing Babu je dakke meeting-ot. I think being a accountable ekko leader ijebe tarattun ejana dorkar elo. Because they represent the 60,000 Chakmas and Hajong. Mane ekkan jodi wrong step ole yo jodi tara dara jodi mane goda jodi somaj jodi mane jodi borbad odi oi, they will be blamed for thousands of years. Senotte, I think there should have been a participation from their side also on the open debate. Thik age, tarattun jodi sado condition bile no jiyo, obo live no jiyo, bidesi mane baccho. Siyan mane hongotte ai de. Jaotte jodi live gele jodi amatte jodi problem oi de, but they should have come, mui sette likkong, they should have come and queries. Now, ei meeting an, tumi ar je meeting an mui je selung, overall jodi sele, tumiyo concern, ecche, jikkun ayot mane thubiyon manuchchuniyo, tara nijo somoyan irinei iri je thubiyon, because we all are concerned about our future. Te ekkan hi jinis mui degilung, amar transparency an ekka homi age, accountability an ekka mane homi age. Te se diyan jinis jodi odo, ole HJSC o sabot ole aro tomat pelun. To meeting o suni jane je mui ekkan degilung, mane hi mui feel gorongotte ni ekka transparency ekka homi age between our leaders ai. Dhoro, mui je Bipin sir-e hor, memorandum hiding gorana ho, ya. Na, na, oi, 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 thik age. Transparency mane ekkana, transparency ekkana diya, te leadership ole sini ekkana mane transparent, accountable obode de mui hongotte ai. Oi, sini jodi odo hocche, mane enne jaluk no olun ni ai, oni? Ek loge ham guri pallongun. Te ese nai, mui mane iyan hobar semette mane, thik age, tarayo je amatte dol ham gotton. Mui tarare iyan hom, they should come and sit with us, yeah, sit with all the Chakmas. Yeah, somattun jekkan age query, let's debate noi, discussion guri, hoyekkan question guri haribak tarayo. Tumi ai, tomar torobottun ai. Te if it's convinced, then we also should support and stand all, oni na, ek unity oni oi, oni. Sen mui hobar sangotte ai. Te, and mo arekkan thebo question mane, because tuiyo totto nai de, iyan basically olode. Accha, te iyan do ekkan dhoro, bekkune je sibabe te mane ekkan mane best solution mane ama Changma Hajong issue otte. Te ibe jodi no ole, tui babo Changma Hajong issue ami hingiri solve guri paribong? Mane apart from this move. Ettur honde modan thum gulum ekkona thank you tumi je more gome da sunila. Te I hope thik age, hono ekkan jodi bhul ole amare maaf goccho, babe ma bolok. Thik age, Nikash, thank you, Nikash, thank you.